Woṱhe ndi wo sedza mukhristo o bebiwa nga uswa uri arali nga swika kha Khristo sa ṱhogomela u tswelwa thabelo ha sala nḓivho. Ndo begwa nga uswa 1950, ndo begwa nga uswa 1950, ndo vhona vhosengwana, ndo vhona vhosivhana, thabelo ya u tshena u sala nḓivho ya vhosivhana na vhosengwana. Zwino hetsho tshithu hetsho ndi tshone tshithu tshine mukhristo a funa u tshilisa uri tshi songo mponyoka vhutshiloni. Songo ri tshi vhona wo no humelela u tshi rabela hu si tshena miṱodzi wa vhona unga ndi kurabele kwa vhanzhi, ndi iwe wo no vha soga. Tshisima tshe tsha phulwa musi u tshi bebwa nga u sa tshoxa, ndi iwe no nga thoma tshi tevhelela uri na tsho xiswa ngani mani, tshisima tshi tshi xa tshi khou xiswa nga mini hetshi. Amen. Ngori tshisima hetshi ndi tshone tshine mbilu ya nwa khatsho, hezwi miṱodzi tshi bva mbilu ya fhola. Amen. Zwino sedzani vhazalwana, sedzani vhazalwana, rei ndi tsivhudzo khulwane yori musi i swika phanḓa ha Mudzimu u songo dzhaha. Hu na vhane vha ri vha tshi swika phanḓa